Bueno, para los que no me conocen, soy Magali Flores Retomoso y hoy estamos aquí para celebrar la culminación exitosa de nuestra vida académica en el Instituto. Primero, agradecer por su grata asistencia y compañía en este evento tan importante para nosotros. Hoy voy a relatar algunas de nuestras anécdotas vividas en estos 3 años. Iniciamos este camino con algunas dudas y temores para nuestro compromiso y sacrificio de conseguir nuestro objetivo. Hicieron que emprendamos este terrible camino. Bueno, es una broma, ¿no? No es terrible. Bueno, quiero hacer énfasis en lo personal que este grupo de personas, mis compañeros, han sido un grupo muy noble, son un grupo de compañeros muy sociables. Bueno, en lo particular yo llegué a este salón en el último siglo y siempre me sentí muy acogida porque los compañeros siempre fueron nobles y amistosos conmigo. Y también siempre escucharon las opiniones. Es admirable para mí que ellos, sin conocerme, me hicieran sentir parte de este grupo. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
penetración.